Yes, comrades. Good morning. Sinimafuna ndiyankhule because I'm too committed to so many things. Comrades, ndingogwiza nawo anzanga achana at times. Wayana Chunga, Blind Banda, Napiri, and the Musiska Wanda. Kutawa debate kapena kukana kubwera ku debate. Akuluakulu awawa zipani za MCP ndi DPP sizina khale bwino ayi. Inde tikuziwa kuti mwina ndi anthu otchuka, like APM is only a celebrity, is not panopa field to lead, koma ngoti ngati anthu ambiri akuona kuti akumpasa moraro Peter Mutharika, it's nothing, it's more like a celebrity. Suti kapena ali ndi mfundo zokuti akhoza kupanga zinthu kusintha malawi pamene ali panopa ayi, sangasunthe china chilichonse atalowa boma. Siko anthu amene amamuzungulirawo amamuzungulira ngati celebrity. Celebrities, they don't make good leadership. Chakauti Mutharika ndi anthu oti for some time sanaoneke ku mtundu wa Malawi, ayenda zulo. Akakhala kuti mwina kutuluka kwawo kwa ku Page House kubwera ku Lilongwe akanapita straight pa debate, it could have carried a lot of weight as a former president of this country, komanso amene afuna kuti alamuleso dziko lathu kachikena. So kutuluka atuluka ndithu ku Page House, taona kuyenda auta kubwera kuno kumpoto koma akhalanso ali mu Lilongwe omwe. Chimafunika chenicheni chomwe akanapanga ku DPP, akanangowoza Mutharikawo kuyamba first appearance yawo mwina akanakhala zulo pa debate, it could have carried a lot of weight, komanso politically amalawi akanamva kufundo zawo ndi ukalamba wawo. For awazathu awa ndani awa achakwera amene akuyankhula panopa mukati mumve amba kuyankhula kuti kampeni ya chaka chino ndoti wadya mtoliro. Nditima kuti achakwera pena pake kantima kamwano kalimo. Achakwera amene ndikuwaona ine ndi munthu wa mwano kwambiri. So zimene akupanga kampeni imene iyi, it is the real of him. That's why boma alephera kuyendetsa 5 years. Kantima kamwano, where is the issue of mtoliro coming from? Kuti kampeni ya chaka chino wadya mtoliro. He started saying this while I was here in the north. Akuthandauza chani? Kantima kamwano kokula mtima mwa Achakwera kalimo. Kuzimva too much. Chifukwa ngati sitting president, ngati akuziwa kuti zimene akupanga nzabwino or zimene akhala kupanga mu office nzabwino, this was the time to challenge other candidates ku BICC zulo ku debate. Koma ngasanabwere ku debate, mtoliro ndiye adya wokhatu. Timafuna mtoliro tigawane kati tione kuti kodi mtoliro umene aunena Achakwerawo wagona pati. Chifukwa mtoliro wabwino ndikutambasula bwino fundo kwa Malawi kudzera pa debate, crushing other people, kapena kumayankha mafunso mmene akufunsidwa bwino. Sho mafunso ziwafunsidwa bwino kwambiri. Very nice questions. Omwe ambiri taphunzapo zambiri out of mmene anzathu amayankhira zulo pa debate manager. So all in all, Peter Mutharika ngakhala kwena kuti mwina ali ndi chikoka, mwina kwena iwo he's a celebrity basi. Suti kapena angayendese ziko lili ndi fundo zawo zoti ayi ndabwera zapulumutsa mayi ayi. Ana Peter Mutharika analephera kale kutipulumutsa. There's nothing that can happen. Chimodzimodzi MCP sangatiuze china chilichonse cha nzeru apart from not attending debate. Cha nzeru kwa iwo ndikusabwera ku debate. Zina zonsezo sangayendesenso ziko limopitiriza Achakwera ayi. Alibe anthu anzeru kumbuyo kwawo. Achakwera ndi Peter Mutharika akakhala ndi anthu anzeru kumbuyo kwawo ziwa kanapita ku debate. Chifukwa nthawi ya ku debate ija ndi nthawi yofunika kwambiri. Mwayi wopita ku debate ndi mwayi waukulu kwambiri pa ndale za ku Malawi. Olo ndale zina zili zonse mu democracy. People amaziwa consistency ya zimene anzathu andala matuza pa manifesto awo through their manifestos. Timazivera pa debate. Mafunso akamafunsidwa timaona kuti kodi uyu akuyankha za manifesto kapena akuyankha za mutu. So manifesto ndeti waziwa. Komanso mtsogoleri akamayankha mafunso sticking to the manifesto, timaziwa kuti president amene iyi ndi wanzeru. So when these two people, I can call them fools, these two fools, Mutharika ndi Achakwera, ngasanapite ku debate zulo, ine ndikuona ngati even akuchipani they must be ashamed.
chifukwa chakuti debate ijai makamaka wa Mutharika omwe atenga nthawi ali kobisala kokhala kobisika kaya madwala kauti amapanga plan zina zake koma first appearance yawo ikanakhala ya ulemu kwambiri akanakhala kuti akaonekera ku debate ndiye kukhala zati munthu amakonzekera zina zake koma kungokamba kuti ayi nasowa ndi makonzera zina zake ayi that's a lie. Coming to these other issues tibwere ku campaign hii tikuona anthu akuthamanga up and down koma madera ena mkudandala ndithu kuti ayi madera ena awa azipani sakuyenda kubwino akungoyenda ocha. It's not everyone panopa yemwe upanga campaign kandi president kandi running mate sikuti kwina konse azimulandira mene mukuganizirayi kuli madera ena anthu ena sazilandiridwa ayi olo ma MPs awawa mukati muone madebate akuwidwa amayi panopa azindikira. Yesterday nimacheza ndi wina wake kuno kunzimba one of the candidates amadandala chimozimozi tikamaenda mamizimu kumamema anthu khanga ziganizo anapanga kalekale which is true. Ziganizo zapa 16 September amalawi tinapanga kalekale palibe panopa kuti wina angakambe zinthu mopyola muyezo kuti mpaka asinthe maganizo a Malawi ayi chiganizo kumalawi kunoko tinapanga kale kumbuyo kuchoka kampeni yathu ya ndale kapena ndale zathu mene zayendera 5 years aliyense akuziwa ubwino kuyipa ndi uchimbalangondo akuziwa pamene dziko lathu lalephera kupita chitsogolo pankhani ya chitukuko ndikaendeseri kachuma amalawi onse kunoko tonse amalawi tikuziwa kwa panopa chofunika kwa tsogolo lathu ndikungoyendera amalawi madera osiyanasiyana aziwe anthu amene atazapase voti basi koma ziganizo zoti MCP ichoka mboma amalawi tinapanga kale ziganizo zoti DPP isabwereso mboma amalawi tinapanga kale ziganizo aliyense kumalawi kunoko leroli tukamba leroli masiku apita kokutako olo mkati mone makampeni ake sakubeba ngati kale mujayi kampeni zazikulu zinapangidwa kalekale. We have already campaigned panopa tungoona ma logistics kapa tungoona kuti kodi president uyuyu ngati Daiso Kabambe angaende kuti Mafilizi Mtumbuka angaende kuti koma nawo nkhani yakhuzana ndi dziko lathu lafika apa amalawi ziganizo anapanga kale olo kupita ku marales kuja panopa kumakhala ena part of entertainment suli kapena kuti amakavako fundo ayi fundo zinapangidwa kale fundo anthu anakamba kale komanso amalawi aliyense akuziwa kale kumalawi kuno kuti pafunika munthu oziwa za chuma atenge usogoleri amene ali Daiso Kabambe so campaign inapangidwa kale ngakhale ena akumapanga mafigures iyayi APM ali pasogolo inde zikhoza kukhala chocho komabe anthu ozavota ndi 7.2 million basi we are only dealing with 7.2 million voters. There's no way otingakambe motani anthu angabwere ku marales more than 7 million koma ozavota ndi 7.2 million chiganizo chinapangidwa kale olo ineyo ndikamapanga campaign panopa ndingokuwuzani Malawi what is there kungokulimbizani mtima kuti maintain your vote maintain your decision munapanga kale chiganizo munthu omuzavotera pakhapo vuta kwambiri chimozimozi kuma members of parliament anzathu nyumba za malamulo kapena anzathu makansala anthu mamizimu anapanga kale ziganizo kwangokhala kuti niyo mkaonekere kapena mkacheze nawo anthu acha koma people have already made their decisions. Campaign inamba kalekale tu right away mene salo chimama vutika vice president mpemba namba campaign kumalawi kunoko aliyense kumalawi kuno akuziwa chomwe atakapange pa 16 September zama alliance zikulephera aliyense akuziwa bwinobwino kumalawi chifukwa chani Alliance analephereka kukulirana mtima basi. So comrades Malawians, don't lose hope, don't throw away your votes. I don't throw away kaja ko vote rai mavote anuwo ndofunika kwambiri chiwa chiganizo munapanga kale palibenso munthu ina amene angakusintheni panopa tenti zingodikira kuti pa 16 September tikampase vote Daiso Kabambe kaena mkapereka vote yanu kuti ayi mufere limodzi na Chakwera mufere limodzi na APM kaperekeni vote yoti musazikane nawo anthu amenewo koma chilipo kumalawi kunoko afunika ndi economist basi zamene akufunika munthu oziwa akaendesera kachuma ali ndi experience yakaendesera kachuma cha boma osati munthu wandale chabe ayi. So comrades, this is my message to you ziganizo munapangazo ndizomwezo basi
Koma ngati mukuona pena pake mukukayikira ziganizo zanuzo, you can shift to other side. Kwa panopa kumalawi kuno napa makandidate onse. Kumalawi kuno, ma presidential candidate. Yemwe ali ndi kuthekera kusinda dziko lathuli ndi Daiso Kabambe. Basi. Koma ngati pali nsanje, kapena nkhaza, kapena njiru, as usual malawi paja ndi anthu ansanje. Ona kuthekera munthu amene angasinde dziko lathuli ndi Daiso Kabambe. Basi. He can organize a good team, already ali team yake yamphamvu. Yomwe ikuonesa kuti ikalowa boma akhoza kapanga zizakupya. Ena awa ndi omwe aja basi. 2019 anali omwe aja, 2014 anali omwe aja, 2020 anali omwe aja. Sikunabwera anthu achilendo kuzipani kwinako. Ndi omwe aja. There's no change. Same people analakwisa zipani zikuti sapange bwino. Same people ku DPP omwe analakwisa acha APM kuti asapange bwino ali boma. Ndi amene ali kumbuyo kwa APM. Nothing has changed. Chimodzimodzi MCP awawa. Anthu omwe aja timakayikira aja 2019, 2014. Ndi amene ali kumbuyo kwa Danawo. Lazarus Chakwera. Koma Chakweranso nawonso anayiwalanso kuti analowa boma chifukwa cha mapartners azipani zina ngati Tonse Alliance. So comrades Malawians, musapusisidwe zezibwera panopa izayi. Ena kubwera panopa kuonekera kwa anthu ndi nkhawa kapena manyazi kuti anthu anganene kuti iyayi ndinolephera pa zonse ayi. Chiganizo Amalawi tinakuwuzani kale munthu omuvotera ndi Daiso Kabambe. Palibenso kusintha. Ma MP akale awawa amene akhala kuma constituency ngati munyumba mwawo achoseni moni. Munapanga kale ziganizo zimene zonse. Makansala amatama musapase vote. Ma MP amatama omwe akhala ku parliament zaka za nkhani koma palibe chimene apangapo, don't give them vote. Tasankhani anthu anyuwani. Dziko lathu lifuna anthu with new thinking. Osangotenga anthu basi ngoti awawa mwachizowereza ayi. Musatengeso munthu wakumtundu kwanu. Wonani mioyo yathu imene ilili panopa. Zakumitundu, ndale zakumitundu zinatha. Ndale zosankhana mitundu zinatha. Ozidatha titero. Koma chiganizo Amalawi munapanga kale. Sindi ukayikanso ayi. Even ineyo napanga kale chiganizo. Choyankhulanso panopa ndilibe. Ndi Daiso Kabambe ndi Mafuzi Mtumbuka. Basi. Mukapasa vote anthu amene wawa, na everything will be okay. Koma mkati mubwereze kapena mupitirize kuvote kuti awawa ali muofesi akhale momwemo, Amalawi mawa mzalira mzakukutamano. Kapena munoti DPP ibwereso boma ndi omwe aja mukwavotera tinadala nawo aja 2019, 2020. So comrades Malawians, dziko lathuli taona ni ngongole mene zilili. Ma trillions, almost 16 trillion kwacha ngongole. Yomwe azathu atenga ndi boma. Koma kubere kwa ndalama si ukuoneka. Ndalama zanabwereka ndithu kumaiko akunja. Because the money is nowhere to be seen. Azathu DPP awawa anangopanga endorse munthu oti analephera kale kuendesa ziko. They also endorse that person. So my president oni munapanga endorse kuchipani. Suti kapena ati amakhala ma favorite aziko lonse la Malawi. So comrades Malawians, my message is very simple. Ziganizo munapanga kale, ziganizo munapanga kalecho. Panopa akulu andale akumaenda mene moma. Daiso Kabambe akumaenda across the country ndalani mmetawo. Alandireni mwaone pa nkhope. Koma fundo zawo ndi zimene mkumvazo. Zokhuzana ndi chuma basi. Palibenso munthu ina kumalawi kuno amene angapange bwino kayendesede ka chuma kumalawi kuno apart from Daiso Kabambe. Pa makandidate amene wawa. Amene afuna mthandize makandidate ena, they can join him. Koma yeye akhale pasogolo basi. Chonde amene akukamba fundo zomveka bwino. Olozula ku debate kuja. He was sticking to manifesto ya UTM. He was not speaking as himself. Amayankhula ngati Amalawi, komanso amayankhula ngati wachipani cha UTM. UTM aliyense kumalawi kuno alanda UTM. Zangosiyana mwina maganizo ena ndi opera mbuyo. Koma tonsewe panopa tilanda United Transformation Movement. Ndi movement UTM. Amene afuna kuti dziko lathu lisinthe amajoina UTM. Si chipani cha sankho ayi, chilibe mwini wache. Enake ndifa Malawi. Amene tikuona zokupsa ku UTM tilibe vuto ayi. Amene tifuna dziko lathu la Malawi lisinthe, we don't have a problem. Comrades Malawians, good morning.